Borokni kokno tongmani, mono bo chwng srap khe swbai khibina nai. Phiyokya. Bwskango o Musabroni sai teibo sakao nini dabrano tubui phaikha o Prosenjitno. Belai hambai, jotono dibor kaham. Puilano hambai rwo. Tini ani dara Hastepha, bo bai samung tangmani ang prai 20-30 bosor simi bo bai samung tangmani. Ang aphuru sikla sikla bo bai samung tangmani. Tamo ani bwsa kai busuk se wngkha mane porisi tongmani khan busuk song. Aphuru simi bo bai samung tangmani ang. Puilano chini Hastephano hambai rwo, tei chini o jaga station joto ani leader rokno, tei bisi khaiwi o jaga ani ama song, tei ani sakchalai, ani bibi, ani moisong jotono dibor jorani ani khuk kha khobor hamjakmung yapharwi ang kok sanai kisa. Chwng khna norok, norokni bagwi bebosta bo tongo. Huaio Boronjani phai masa oro norokno protinidhi khai tongo. Belai mane bwkha dukhu nango. Khowai o mwtwi hai chini mane jogyo borok kwrwi kha da. Chini Khowai o jogyo borok kwrwi da MLA wngnani. Ramchandra khe to jogyo borok tongna ble na. Toto. O Ramchandra Ghat ni borok, chini o Amproni borok se mukhyamantri chai thangna ble na. Khowai ni borok hwnba belai sinijago sikkito. Khowai ni borok rok khai sinijago joto sini, sijak nukjak bwrwi kaham, chwla kaham ni sinijago sara Tripura o. Chini Khowai o bwrwi ba ekdom naithok naithok ma. Chini Khowai hwnkhe nam kora se sara Tripura o. Boi chwngno musugo. Boroni phai se oro Mwsabura bo Mwsabura, ang le musung ya kho Mwsabura. Bwtwi Mwsabura jani. Mwsabura bo. Miya horo tini homo program khaina naima se. Joto flag guitar bai, joto no puisa bai, bo bai. Rajniti khaina khe nini simi to odhikar. Chini khe to odhikar kwrwi kha Mwsabura. Ha? Rajniti khaina khe chini odhikar kwrwi kha da? Mwsabura nini bua tei kongni kongtham tongmani mono bo chwng srap khe swbai khibina nai. Phiyokya. Bwskango o Mwsaburani sai teibo sakao nini dabrano tubui phaikha o Prosenjitno. Boi malai phaidi nwng. Mwsabura, Mwsabura. Malai phaidi nini Mwsabura, nini dabra Mwsabura bai teibo, nini sai teibo dabra Prosenjit bai malai phaidi. Phunukgani no tamo. Bwskango sudu somoi romkha. ADC o chwngno phainai. ADC o chwngno phainai. Kebo kok narwk maya. Mwtwikha flag khitarwi bui togwi sikriwi. Borokni bwkhano atuk da narwkma maya. Kebo narwk maya. Chini hamkrai nango. Chini bwsa bwtwini hamkrai nango. Chini nijeswni hamkrai nango. Je hamkraino kasunai, bo chini sotru. Chini hamkrai nango. Chwng sorkar phaimani pore norok nukha ulo je thana khairikha, tarpore o jaga Ekolobbo khairikha, Ekolobbo school. ADC o je rang rohormani, ang rang rohoro, ang football mat khainani, sport school khainani, sport school khainani tabo jaga ni nari maya, naituk lai maya borok. ADC joto rang rohormani hisab ri maya tabo. Hisab ri maya. Chini borokni bagwi rang rohoro. Borok hwnkhe amut promut khaio. ADC ni kaisa norok lama kaisa kaham lama kasala. ADC ni twi da mankha. ADC ni school kaham da mankha. ADC o kaisa nok da mankha. Kuno ri maya. Chakri kaisa ri da mankha. Ri maya. Sub zonal officer twlangna hwnmani borok 17,000 moton cherarok, bekar cherarok apply khaikha. Apply khaikha, prai 4 koti rang, 3-4 koti rang mankha borok, o cherarok apply khaimani rang. Bwswk kwrwi bwsani bororok rubber phalwi, tok phalwi, phul phalwi, kwrwi bwsani borok cherairok apply khaimani o chakri borok ni singdi borok. Ekta chakri rimaliya, IPFT rok tobo 300-400 master chakri rimankha. Kaisa twi chakri rimaya borok. Sudo Tiprasa, Tiprasa hwnwi mokolni muktwi khiklaiwi chwngno kap kabwi phunugwi chini raja Maharaj thansa, thansa hwnwi sawi chini vote nawi 5 bosor kuno khailangya. Sudo chwngno thokok kasa khanani tabuk. Ekta chakri rimaya, mungsa rimaya, kuno rimaya. Tabuk wngkha vote gana kisa phaikha bwle. Tabuk wngkha khwtwng rok kisa ritero, tamo rok kisa ritero. Bwswk 5 bosor khe kuno khailangya kisa ritero. Kuno khailangliya thokok sukha chwngno. Chwng tei thokokjakliya. Chini borok chwng tei thokokjakliya. Chwng khai kisisa maya gwnang, Tiprasa khe maya gwnang. Oh, Maharaj kapkha hwnwi jotono ribaikha jotono. Bono phaidi waisa ri nailaiya hwnwi. Rohorbaikha nang nangno. Tamo mankha sadi. Ma da mankha sadi, nini bwsa bwtwi chakri da mankha sadi. Kuno maya ri maya. Ancholik dol gothon mani simi tabuk porjonto Tiprasani durbhagyo. Ancholik dolno bo ekdom thapla chari rikha, khotom khai rikha, ses khai rikha. Bo saya diba, kun puila jati, ulo party, Tiprasa, Tiprasa, thansa. Chwngbo Tiprasa no sao, Tiprasa, Tiprasa. Tabuk khe khosai gwnang si Tiprasa bo. Wansa bo Tiprasa bo. Mugli ba Tiprasa si bo. Bwskango ang mwnwi na muchungmani. Khoroksa masa se waisa khosai kolok khayai. Tubi thumjak se waisa chwng Tiprasa thansa mannai sai tongo. Lachimani pa, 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 pa. Tei se bwswk thokokjak sinai. Ha? O khosai kolok porjonto bahai khe Tiprasa wngkha bo. Ha? Khosai kolok se Tiprasa bo bo. Bo aphuru bason sai tongo, chwng Tiprasa thansa mang sinai hinwi. O lachimani. Tabuk hai chwngno dongso khaikha. Mwswk din IPFT o 100% chini borok. INPT o 100% chini borok. Masa wansa kwrwi, thuruksa kwrwi, mugli kwrwi. Jara ancholik khainai thik da tong, thik da tong. Ani buma bupha takhuk bukhuk norok no saimano ancholik khaijak. Ancholik party o masa onno borok dophani kwrwi. Tabuk bo phaimani pore. Chini Motha jormo grohon mani pore thuruksa, wansa, mugli, chakma, joto ses. Ancholik party kwrwikha. Tabuk wngkha thansa paikha, tabuk wngkha North East be one North East sai thansa kha. Tei koyek din ni pore khe tamjani hinse no concrete decision si kwrwi. Chini durbhagyo khajani takhuk tei bukhuk. Abaino ta thokokjak bai sidi. BM ni phaiwi oro rajani mwkhang nawi bachawi o mwsa pura pass khaikha 2028 o boni jawab manwi chwng. Rinai da chwng, rinai da chwng. Bono khali man khainai, bini o kongnwi kongtham bua tongmani, mono trak bai swbai ma khiblai chwng. Mwsa bura, mwsa bura. Belai mokolni mukti khlaio. Master masa Gopal Debbarma. Gwngraini, Gwngraini. Master Gopal Debbarma Gwngraini. Jat Kailaibarini dino. Ekdom tini hai Kailaibarini dino. Tini nani Kailaibari, mane Gopal Debbarma Kailaibari. O dino se bono nokni tisawi naharwi bono bwthar khe. Gopal, muitu norok tongni Gopal Debbarma. Gwngraini jat Kailaibarini dino Gopal no twlangwi nokni bwtharkha, ei je mwsa bura, mwsa bura. Bwswkni bwsai kwmakha, bukhukjwk kwmakha, bupha kwmakha, takhuk. Manglakha. Ta pokdi borok. O mwsa borok ta pokdi. Ta pokdi. Tini o Gopalni nokni bororok kuno dino pokna sala. Je kaijaknai bwrwi bo pokna sala. Kaijakmani dino, ekdom kailaimani dino, bono nokni tisaui naharwi bwtharo. Nok gana bwtharo, nok gana bwtharo Gopal. Bo se desh ni samung tangnai bo. Ha? Bo se desh ni samung tangnai bo, khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng jobab marinai. O mwsa burano jobab marinai. Chini Khowai no bo hai upojukto gilama tongo. Gilama tongo. Gilama tongo. MLA upojukto khe chini Khowai o kwrwi da? Ha? Chini lachima sisa. Oino jagani phaiwi bachawi MLA wngkha khe chini Khowai ni bagwi chwng belai lojjito. Chwng belai lachima sisa. Bo desh ni phaiwi bo jaga bachawi MLA, ha? Belai chwng lachima sisa khlaio. O Ramchandra Ghat ni bagwi tei chwng ang bo niji Khowai ni cherai. Belai lachima sisa khlaio. Chini Khowai o sikkito no har bo mwswk kwbang, gwnang ni har bo mwswk no kwbang. Haising samani bwrwi kaham mwswk kwbang chwngno boi sara Tripura o jotono sino Khowai hwnwi jotono sino chwngno. Khowai hwnwi chwngno jotono sino. Abaino bagwino bwskango norok ready tongdi. 2028 o bono uroni ma kharinai. O Bidhan Sabha ni ma kharinai. Norok ready tongdi. Kebono atugwi nari maya. Bwskango agokdi. Chwng tongo. Narendra Modi tongo. Professor Doctor Manik Saha ji tongo. Bikash Debbarma tongo. Chini haste bo tongo. Norok agokdi. Agokdi. Bwskango 2-3 mas ni pore ADC nirbachon. O nirbachon o chwngno khomota phainai. Tei wa khomota. Chwngno phainai, chwngno phainai. ADC phaima pore chwng chakri rinai. ADC phaima pore chwng ADC ni lama kaham khainai. ADC phaima pore chwng chini borok rokni bagwi development khainai. Norok jodino, bwrwi rok jodino, norok jodino 100-200 jona ani thani application khaikhe khai, norokno bwrwi rokno rignai tat ni bagwi ang tat bo sanction khainai tat. Tat, ri tangna jodi norok hwnkhai, ri tangna tat bo ang rinai norokno. Joto bwrwi rokno ang tat rinai. Tat bo rinai, khwtwng bo rinai, tat swrwngmani beton bo rinai. Sudu list ridi norok ano 100-200 bwrwi rokno list ridi. Ang o paijak bari no ang khai rinai norokno bwrwi rokno. Tiprasa hamkraini bagwi chwng jebebe samung tang tongo. Anchalik party phano khaimaya. Khaikha khai chwng National Party BJP no khainai. Chini Delhi bo chini Narendra Modi tongo, Tripura bo chwng tongo, Tiprasani bagwi je hamkrai nangmani ang tongo, Tiprasani hamkrai khainai. O mwsa bura kuno khaimaya. Kuno khaimaya borok. Kuno khaimaya. Sudu hamkraini borok kasunai simi se. Miya chwng borok meeting khaina mase tini o jaga meeting khaina mase horo phaiwi flag rok jotono khitar baiwi. O Baijalbari khe buphani jaga damo. Baijalbari khe buphani jaga damo. Rajniti khaina odhikar jotoni tongo. Jotoni party, joto party ni odhikar tongo. Chwng bai challenge ta khaidi. Chwng bai challenge ta khaidi. Bwskangni ADC election o norok nukgano. Aboni tei kisi kok salia khajani takhuk tei bukhuk song. Bwskango chwng ma kok lainai. Chwng tei thokokjak liya. Emotion phunuk phunugwi mokolni muktwi khiklai khiklaiwi, "O Tiprasa, o Tiprasa, thansa, thansa," hwnmani tabuk o thansa ni norok nukna. Thansa tamno thansa hinma rok nukha tabuk. Khosai gwnang bo thansa Tiprasa, Mugli sabo Tiprasa, Wansa bo Tiprasa, norok thokokmani nukha norok. Ta thokokjak bai saba bai. Ta thokokjak bai sidi. Ta thokokjak bai sidi. Ang koyo ani buma songno, ani bupha songno ang koyo. Ta thokokjak bai sidi. Chwng Tiprasa hwnkhe mokolni muktwi kisa nukphaino chwng maya gwnang, maya gwnangni bagwino chwng thwiyo. Chwng ma bujinai. Sabo bai thangkha khe chini labo ba nwng chwng ma bujinai. Bo party chwngno riman ma bujinai. Bo party tongkha ani bwsa chakri mannai ma bujinai. Borok bai tongwi chwngno chakri bo maya, nini bobisot maya, kunu khai maya. ADC phaima pore chwng ADC o chwng chakri rinai. Borok chakri kaisa bono rilak maya. TTC no khainai, TTC khainai chwng. 50 ta seat chwng khainai. Khumulwng no chwng, Khumulwng no tabuk Khumulwng tongmani, Khumulwng no Khumulwng khainai, ditiyo Agartala chwng khainai, ditiyo Agartala Khumulwng no chwng khainai, ditiyo Agartala khainai. Khumulwng no tabuk kuno kwrwi, sarik bang thangnai de, light jotono kwrwi, jotono kwrwi. Khumulwng no chwng phaimani pore, Khumulwng no asol Khumulwng khai phunuknai chwng. Asol Khumulwng khai phunuknai, tabuk Khumulwng Khumulwng si. Je rang rohormani jotono chai khibaio, hisab rimaya, gari kaham kaham paio. O London o thango, America thango, Switzerland thango, Thailand o thango, je rang bai guri laio. Nini rang, ani rang, kwrwi bwsarok, kwrwi borok rokni rang bai borok Thailand thangmani. Aboni bagwi ta thumjak sini, belai belai hambai, joto buma bupha chwngno tini phaimani bagwi jotono hambai, jotono khulumkha, Tiprasa dopha ayuk lokthung, chini o Baijalni borok, Baijalbarini borok ayuk lokthung, Ramchandra Ghat borok rok teibo kwchwngwi tongthung hinwi ani kok rok mwthangkha, jotono hambai, BJP zindabad, Narendra Modi zindabad, Professor Doctor Manik Saha zindabad.